Kāwanatanga hou, tūmanako hou. Kāre e kore ka hiahia ngā kaumātua o Ngāpuhi kia hoki tā rātou kokoraho tiriti ki te huarahi tika i raro i tō tātou kāwanatanga hou. Kua kotiti te kokoraho nei ki wīwī, ki wāwā i ngā tau tata nei, engari ko te tūmanako o ngā rangatira o Ngāpuhi ināianei kia ahu whakamua te tono ki tōna whakatutukihanga. Nei rā a Ripeka Timutimu. He nui ngā tūmanakotanga ki runga i te kāwanatanga hou. Ā, ko roa kē te kāwanatanga e whakatihahu ana i te ngā kerēme o Ngāpuhi ki muri, ā, ko tae ki te wā kia tahuri mai te kāwanatanga ki te tautoko i ngā wawata o ngā hapū o ngā kaikerēme. Ināianei he nui kē ngā mema o Te Tai Tokerau i raro i te kāwanatanga a Reipa me Aotearoa Tuatahi. Nā ko ētahi o rātou ko Kelvin Davis, rātou ko Willow Jean Prime, Peeni Henare, Winston Peters ko Shane Jones. Me mahi tahi ngā ngā mema pāremata ki te whakanekeneke i tēnei kaupapa mai Poneke, engari i te mutunga, kei roto kē tēnei kaupapa i ngā ringaringa o ngā hapū o Ngāpuhi. Mehemea ko ngā tōrangapū ētahi ka whakairi kōrero ki roto i tērā muturanga, e mea ana au, kaua e noho taiapa, engari whakanoho ki te iwi i haere ai ki mua i te Rōpū Whakamana i te Tiriti o Waitangi ki te whakatau i tēnei kaupapa. Āwhinatia ērā i hīkoi atu ai ngā tōrangapū o Ngāpuhi nui tonu, Hena, āwhinangia mai ō iwi i roto i tēnei hīkoi. I tērā wiki whakamutua ai e Te Rōpū Whakamana i te Tiriti o Waitangi ngā kerēme o Ngāpuhi. Engari te āhua nei kāore i pērā tonu mō ngā tautohe i waenga i a Tūhoronuku me te kotahitanga o ngā hapū o Ngāpuhi. Me whakakāhoretia a Tūhoronuku i te mea ko Poutekaha o Tūhoronuku, nā, kei. E mārama ana te huarahi kia anga mua i te kaupapa ko maranga mai te kaupapa. E ai ki tētahi rangatira o Ngāpuhi a Hirini Henare, me aro atu rātou ki ngā tohutohu a Tā James Henare. Kia kore e mōnenehu te tikanga o rātou i torohia ai tēnei huarahi. He huarahi i tīmatahia ai e te mana o rātou moko, I tāngia ki runga i te pepa nei, i te kawenata nei o te Tiriti. Hei te wiki e tū mai nei tohua ai e te Kāwana te Minita hou mō ngā take Tiriti, heoi kāre e kore he mahi nui ki mua i te aroaro kia whakatikatika ngā whakaritenga a Ngāpuhi. Rīpeka Timutimu, Te Karere.